Meeqqat isiginnaarluarisi. Kinaana ullumikkut pulaartorigiga? Soorlu aatsaannguaqarpoq. Hej meeqqat, isiginnaarluarisi. Kinaana pulaartorigiga? Aputsiaq. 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 Qassinik ukioqarpit sumi atuartuit? Arfineq-pingasunut ukioqarpunga, Kangillinnguanillu atuartaaq. Kangillinnguup Atuarfiani. Sorlermiippa? Nuuk, Nuussuaq imaluunniit Qinngorput? Sumiippama? Nuussuaq. Nuussuarmi. Taava massakkut tassa septembarip aappaani atualeqqammerputit, qassit klassiuit taava? Tredje. Tredje klasse. Ej, imaat nalunngilarma ila tavlemukartarpugut ullumikkut qassinngornerunersoq. Tassungarninni Noah nerisilaarniaruk illit. Ila. Tassami ila Noah nerisussaagami. Taava, immaqa illit Aputsiaq toqqartuukku sorliussanersoq qalipaat. Qernertoq. Qernertoq. Aha. Aputsiap aalajangerpaa ullumikkut qernertuussaaq. Taava illit nerisiinnaruk. Aanama, aana. Tada. Eqqornikoq. Taakku aana qilanaarsuataarput Noah. Nerinissaminut. Taava utaqqiisaa uanga. Soorlu immaqa atuarfimmi ila imaattarsimassaasi. Hov. Ataasinngornerunera puigungajapparput. Ii, unaana takuuk. Så? Neriva? Ja. Ja, takussava immaqa. Ingerlaguit tipaatsungaarluni, qujamasussuataarluni, nalussuataaqattaassaaq. Taava immaqa sapaatip akunnera nipangiutissanngilaat. Naa, ila. Ersernerlulaaraluarpoq ataasinngorneq. Ullumikkut. Septembarip aappaa. Tassalu aamma isumaqarpoq. Aallakaatitassiat nutaat aallartipput. Nå. Ila. Nå, tassalu. Nå, pulaartori inequnarpallaarujussuaqaaq. Aputsiaq nalunngilara, sumi inuit? Nuummi. Nuummi. Anaana kalaaliuvoq ilaa? Ja. Affarminnguna sumiuusutit? Rumænia. Rumænia. Taavami Rumæniamukartarpit? Ja. Taava Rumæniamiuna suuteqartutit? Uumasut. Uumasut. Noah, tusaavit? Aputsiaq uumasuuteqarpoq. Suunngooq uumasut? Qitsuk aamma qimmeq. Aa, taavami maaniikkassi ilissi kia uumasuutitit paariva? Aamma kukkukooq. Ai, kukkukooq. Qanoq inoq, taava soorlumi paaritikkusuppiarneq ajorpa imaluunniit qimaasarpa? Ima niviarsiaraqarpoq aamma ima angutivia ulorianaq angribertarpoq. Soorlu ima qaasunnerulaarluni. Aa, taavami kiisisarpa? Naa, kisianni. Qitsussisarput ukuninnga. Qitsutsinnikuuimmi taava? Aa, uunga imaaliortittoq. Naa. Ii, immaqa soorlu immaqa arnavissi immaqa illersorlugit immaqa taamaat. Ja. Ila. Taavami uumasuutitit kia paarivai maaniinninni? Puunika. Puunika, qanoruna isumaqartut kalaallisut? Aana. Aana. Tassa Aputsiap uumasuutai Rumæniamiittut Aanaavatagooq Puunikap paarivai. Taavami tikeraaraangavit ilisarsisarpa uumasuutitit? Ilaannikkut immaqa sivisuallaalaaranga immaqa sungiuteqqaalaarlutik ilaa. Qanormi ateqarpat? Ataaseq qitsuk anaana Siku, taava ataaseq Vajana mikineq, taava aamma ataaseq, Qanormaa? Eqqaamanngilara. Eqqaamanngilara. Immaqa uumasuuteqangaaravit puigortoortarlugit ilaannikkut ilaa. Nå, Tassami, qatannguteqarpimmi? Ja. Sorliua? Niviarsiaraq. Niviarsiaraq. Aleqaraviuk imaluunniit najaraviuk? Naja. Ee, qassinik ukioqarpa? Marluk. Marluk. Ee, taanna ukiut immaqa sisamat qaangiuppata atualissaaq ila. Taavami Kangillinnguit atuarfiani sulerisarpisi? Suliaqartarpugut. Aha. Taava suni suliaqartarpisi? Arlaat. Taava sunamaanna nuannarinerpaagit? Rema. Rema. Taava immaqa meeqqat isiginnaartut imaapput, immaqa atualissamaartut imaluunniit første klassertut. Remami tassa sunaava? Rema sunaagami? Skive. Taava aamma soorlu imaappat taava ilaarlugu taamaannera. Ila, taamatut. Ilaa. Aa, okay. Ilaa qalipaatit. Taamaakkuni una lillaavoq, lilla qalipallugu orangea, orangea. Taamaattaaq. Takuuk, paasisaqalaarpugut aamma. Imaassinnaagami ila soorlu ukioq manna aatsaavissuaq atualertut første klasserlutik. Eqqaamaviuk illit atualeqqaaravit? Ja. Qaqortumaarpit? Ja. Anoraaqarpoq. Anoraaqarput. Kamimmi? Tungujortoq. Ja. Wow. Hej, takkorusunga assi inequnaqunaq. Imaassinnaavoq anaanappit pigigaa ila. Taava immaqa uagut takusinnaallugu. Ila. Takorusuppakkit. Inequnaqunaq. Nå, takuuk tassa Aputsiaq tredje klasse. Kalaaleq affarmi Rumæniamioq, Kangillinnguit Atuarfiani atuartartoq. Aasaanerani aamma immaqa feriartarneq eqqartulaarsinnaavarput. Nalunngilara sumiinnikuusutinnuna taava uumasuminnga aamma naapitaqartutit. Sumiillutinuna? Rumæniami aamma Gran Canariami. Gran Canariamiissimagami. Taava Gran Canariamiuna sussutit? Delfineqarpoq. Siullermik isileratta assilitilerpugut. Takussavagut taakkua? Ja. Meeqqat aamma ila takuniassavaat, takoriartigu. Ai. Assilitilerluta. Taava ukuukkut suut uumasut? Papegøjut. Ilaarsisarput. Qanormaajuna ilaaraatit? Aqqaqqama anaanama assilitilerpugut. Assilitilerpugut. Qitutsiliivilluta anaana. Ila. Taava unippoq. Taava soorlu papegøjut uffa Gran Canariamioq kalaallisooqarluni. Ilimaginngeruttorlugu. Papegøjut ila kisianni pikkorikkaangamik. Qanoruna nalunngikkaat. Tassa papegøjut takuasi assiliseqatigivasi, aammaana sumiittusi, susoqartoruna uani. Assit meeqqat takussavasi ila. Takukutsoorsigit. Immaqa Aputsiap nammineq oqaluttuarissavai. Assa. Ikiussavakkit? Naa. Aa. Qanga Gran Canariamiikkassi Aputsiaq? 5-åriullunga. Qangarsuaq. Qangarsuarlili. Taava qanorooq Noah takussavatit ila. Imarmiittaqatitit anginerujussuaq. Ila ersissanngilatit. Takutilassavigit? Noahmut takutinniakkit. Meeqqat aamma taava takussavaat, erniinnaq Noahmut takutilaariarlugit. Takujuk. Ii. Takuuk Aputsiaq. Na, na. Ii, immaqa angigilaarpa? Noah ajunngilaq. Ila. Ersinanngilaq. Takuuk. Na, alapernaalerpoq. Akua. Tupigusorilerpoq. Takuuk Noah. Oj. Taava meeqqanut takuteriartigit. Qanoruna. Naammassiliivippoq. Noah ersissanngilatit ila. Så. Så. Taava takussava ila erniinnaq. Immaqa ingerlaguit tupigusussua tassa assit takuqqikkumallugit. Assiliumaarpakka taava nuumut takuteqqikkumaarpakka ilaa. Taava takuuk immaqa una siulleq. Takuuk, Aputsiaq. Delfina apara. Aamma. Attorlugu qanoq ersivik. Naa, ersinngilatilluunniit. Soorlu sallaatsuuppat paariuminartuut. Aa, aa. Eqqissippoq. Eqqissippoq. Kusapiissusia. Aa. Pissanganngilatilluunniit. Aamma aana takuuk. Kiappasi, kiassuataarpa? Ja. Ilaami Kalaallit Nunaanni taama kiatsiinajorami, Gran Canaria qanoq ippa? Kiappoq. Kiassuataarpoq ilaa. Kingullerlu. Aa. Tassa Aputsiaq Gran Canariamiinnikuusimagami delfinat ilagalugu, taava aamma filmeeqqamik takutitsilerpugut. Sussutinuna tassani? Qanormaa? Tassani aamma delfinimi ima ingerlatsikkama. Naa, qiiammertuinnaavunga. Haja, meeqqat takulaariartigu aat. En, to, tre, nu! Bueno, y también les recordamos que al terminar el espectáculo tienen la posibilidad de llevarse una foto con nuestros delfines. Y ahí tenemos un voluntario que va a participar con nuestros delfines. Oh, oh. Oh, yes. Very nice. Bueno, y a continuación, nuestros delfines se van a despedir. Okay, oh, good boy. Very nice. Wonderful. Good boy. Okay, bye bye, boy. Y un fuerte aplauso, un big applause for the boy. Sunaana takugipput sussutinuna? Isiginnaartoqarlutinuna delfina ilagigitit? Aamma umiatsiaaq. Taavalu ima unngimmakkami ingerlagami unikkami qulaatsillunga. Ulaa takuarsi. Taava soorlu masatserpit qulaammatit? Ja. Aa. Taava qanoruna delfinimut ataatsip sugaluaraatit? Aporniaruttorlugu siullermik aporiussuaraanga. Aa. Piaarineq. Taava qiasussarami illalerama taava sulisut tusaajumajunnaarlugit. Aa, piuminarsimassusia delfina taakkua. Taava aamma illiulluni imaannarsimassaaq. Ai, qulakkaat. Sapik. Ila Aputsiaq. Taava tassa nunanut allanut feriartarputit. Nunatsinnimi aasaq manna arlaatigut allamukarpit nunamut aasaq manna? Ja. Nej, nej. Nej, tassa aasaq manna Maaniiginnarpusi aamma iluattarpoq. Ila. Soorlu feriarluni ilaannikkut immaqa hotelit pisunnerujussuit ilaanni qasunarsinnaasaramik taava aasaq manna maaniiginnarpusi. Taavami sulerivisi aasaq manna? Eqqaamavara. Immaqa soorlu uagut Noahlu piaaqattaalaartarpugut. Soorlu aqagussaqannginnatta. Aamma illit? Ilaatigut. Ilaatigut. Taavami sulerisarpit soorlu sikkilertarpit, nalukkiartarpit? Ja. Oo. Aamma løbehjulertarpunga. Uangaat løbehjulernikuuvunga. Nalungaarakku pulamikkama kilerlunga. Uanga ataasiarlunga løbehjulinik træksiliorniarlunga unngimaanillunga taava tuun. Au! Tassami ila soorlu pikkorinnerulerniaraanni immaqa taamannariaqqaarluta orloqqaalaartaratta ila. Aali sungiusimavoq. Mini oqalaarami annersnapil. Puu. Anneqqiavimmi? Nej, tissigilaaginnarpat. Tassa meeqqat ilaa soorlu, ilaa imaattaramik, nej, annernarpallaaqaaq, nej. Uffa ilaa kisianni sunaluunniit cykelissagutta, nalussagutta, løbehjulissagutta, orloqqaalaartartussaagatta immaqa ilikkarnissaata tungaanut ilaa. Taava løbehjulertarpit? Ja. Orlunikuugaluarlutit ilaa. Ja. Suumi taava løbehjulertarpit? Eqqatsinni. Aha. Meeqqallu allallu. Aamma ilaatigut mobiilera nassarlugu qernertunnguiarlugu. Aa, taava mobiili, taava sullutit, sulerillutit? Løbehjulerlunga immaqaluunniit cykelerlunga. Aa, okay. Taava atuarfimmi imaluunniit immaqa meeqqat meeqqerivimmi isiginnaartut immikkuullarissumik kammaqartarput ilagiuaannakkaminnik. Illimmi kina ilagisarpiuk? Kammakka. Kina kammaginerpaaviuk? Eri. Eri. Atuaqatit imaluunniit? Atuaqatit. Aa, tai tassa ullumikkut Aputsiaq. Kalaallisut ateqarluni affarmut Rumæniamioq tredje klasse. Najaqarpoq marlunnik ukiulik. Gran Canariami feriarnikoq. Delfina nalunnguaqatigalugit. Ila. Taavami arlaannik aamma allanut nunamut allamukarnikuuisi? Ja. Sumut? Disneyland. Parisimi? Ja. Oh my God. Parisimi suut takuisigit Disneylandimi? Disneylandimi takuara illu kunngisassua, kunngeqarfiusassua. Taanna isilerluni taanna appalaarujuttorujorujussuaq. Uagut isilerluta, imaluta, uanga meeraagallarmali sinnattoriuaannarnikuullugu, paninniilluunniit ajorneruvunga nilliarsuataarlunga, tupigussuataarlunga. Taava Mickey Mouse-ikkut ilaa aamma, qanormaa Plutokkut assigiinngitsullu ilaa angalaartut. Takuisigit? Taava ilaa taanna appalaarujuttorujorujussuaq. Uanga aatsaannarlunga isiginnaarlunga. Hej, illit aamma taanna takuiuk? Summi aamma allat takuigit? Misiliivimmi? Ja. Suut? Lego. Aa. Arlaannimmi soorlu rutsjebaaneqarpat imaluunniit allanik misileraavisi? Ja. Suut? Rutsjebaanillu. Ersiginngilagilluunniit. Uangaat ersigilaartarpakka. Aamma ajunngilaq ilaa. Taavami pinnguartarfimminni maani aneertarpisi? Pinnguartarfimmiittarpisi? Ja. Sullusi taava? Pinnguarluta. Uanga soorlu anaaleruttarnikuuvunga, arsartarnikuuvugut, toqqorleraattarnikuuvugut. Ilissimi? Naa. Naa. Ima cykelernerusarpugut. Ilaa. Immaqami aamma nukappiaqqat taanna nuannarinerulaaramikku ilaa. Niviarsiaqqammi susarnersoq nalunngiliuk? Naa. Taakku nammineq ilaa. Naa, ja. Uangaat Barbie-dukkivataartarnikuuvunga. Taava ataasiarlunga Barbie-dukke nujai qatsullugit ilattuaannartut eqqarsarlunga, aa, kipissuugukku nujai taava kusanartumik naajumaarput. Killorpara, killorpara, killorpara. Paasillugulu sunaaffa naaqqinnavianngitsoq. Taava qapiujuaannarluni. Taava uanga qiarsuataarlunga. Ila, aa, Sikkernerliaasiit. Nå, assinngorpa naammassinialerpugut. Ila nuanneraluaq. Meeqqat arlaatigut immaqa ilassilaarlugillu immaqa ajunnginniarisi, qalaariarit. Paa ajunnginniarisi. Pikkorik ila Aputsiaq, tassa ullumikkut aallakaatitsinerput naammassinialerparput, neriuppugut tamassi aasarsiorluarsimassasusi meerannguit ilaquttasilu. Ila. Noahmi. Noah. Aa, Noah. Tai pikkorittutsi takussava arrangajaavippoq immaqa. Noah utoqqatserpunga. Aappi puigunngilakka ilami Aputsiaruna inequnarnermut oqaluullugu nuannernermut puigungajakkaluarikkit ila. Meeqqat baajerniakkit. Akua. Bye bye. Bye.